Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, apa kabar mahasiswa Universitas Terbuka yang kreatif dan berani berinovasi? Nah, pada sesi 7 ini telah dibuka pada materi menerapkan Blue Ocean Strategi untuk bisnis di era digital. Pada sesi ini kita akan mempelajari penerapan dari Blue Ocean Strategi itu sendiri dalam bisnis di era digital. Konsep ini mengajak wirausaha untuk tidak terjebak dalam persaingan pasar yang ketat atau red ocean, tetapi menciptakan ruang pasar baru atau blue ocean dengan inovasi nilai yang baru. Strategi ini dapat diterapkan melalui teknologi digital untuk menciptakan produk ataupun layanan yang unik serta bernilai tinggi. Setelah Anda menyelesaikan sesi 7 ini, diharapkan mampu menganalisis dan menerapkan blue ocean strategi dalam rencana bisnis digital Anda. Anda dapat aktif dalam melanjutkan diskusi dan mengerjakan assignment. Materi lebih lanjut dapat Anda pelajari pada modul 7 pada mata perkuliahan kewirausahaan di era digital. Tetap semangat dan aktif dalam forum diskusi ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.